بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга весет до аса АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀ Далла муьтӀахь хила аьлла. АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала Шех кхерчаьрца, Шена муьтӀахь хиллачаьрца ву. АллахӀ Дала царах дойла вай. ШозлагӀа вай къамел дӀадоладо вай уггар гӀоли долуш долу къамелца. ХӀунда аьлча массо а къамелал гӀолинарг АллахӀ Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай вай къамел. АллахӀ Дала боху: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, АллахӀ Делах кхоьруш хилалушне, дика дош, бакъ дош, нийса дош, хаза дош олуш хилалушне, АллахӀ Дала Ӏамал тойийр ю шу, АллахӀ Дала къиношна гечдийр ду шуна. Нагахь санна Далла, Делан Элчанна вай муьтӀахь далахь, кханалерчу къематденахь боккха толам баьккхина шуна вай АллахӀ Дала Шена муьтӀахь долчарах, Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьа доцуш цунна муьтӀахь долчарах дойла вай, и толам баьккхинчарах дойла вай. Дуккха жайнашкахь, хийла жайна доьшучу хенахь Ӏеламнаха цхьацца тидо йойту. Наггахь олу цара хӀара жайна шен ден-ненан цӀарах яздина ду олий. Наггахь ден-нанна дика хила олий весет до цара. Дика само ю иза, хаза само ю иза. Делахь а, уггар хьалха вайга ден-нанна дика хила аьлла весет динарг вай кхоьллина, вай дайша, вай наной кхоьллина волуш волу АллахӀ Дела ву, субхьанаху ва таӀала. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا аьлла. Адаме весет дина ша боху АллахӀ Дала ден-нанна дика хила аьлла. Кхечу аятехь АллахӀ Дала: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا боху. АллахӀ Дала амар до шуьга, Шена бен Ӏибадат ма де аьлла. Уггар коьрта хӀума хӀокху вай дахарехь, дуьненахь а, вайн эхартахь пайда бийр бу уггар коьрта хӀума АллахӀ Дела цхьаъ вар ду. ЦӀена АллахӀан, цӀена ниятца Ӏибадат дар ду. И амар до ша шуьга боху, уггар коьрта амар ду иза. Цуьнан уллехь АллахӀ Дала: وبالوالدين إحسانا боху. Ден-нанна дика хила аьлла ша аьлла. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما. Нагахь санна и шиъ я царах цхьаъ хьуна хьалха уьш баккхий хилахь, ахь цаьрга уф алий, гӀо дош ма алалахьане боху. Уггар кӀезиг вай эр дерг уффай аьлла вай цунна реза ца хилар дара, вай цхьа хӀума деш долуш, вай цхьа хӀуманна сагатдеш долуш, вай цхьа балхехь долуш, вай дас-нанас цхьа хӀума аьлча, уффай вай алар уггар кӀезиг хӀума дара иза, делахь иза АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала дихкина вайна, хьарам дина вайна, ала магийна дац вайна иза. فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما, къахка ма белахь уьш. وقل لهما قولا كريما, делахь уьш ца лераме, цара дера дог оьцуш, хаза дош, дика дош алалахьане цаьрга боху. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ша жима волуш цара кхиаварх тера, я АллахӀ, къинхетам бе ахь царах алий, и къинхетам бехалахьане царна боху. ХӀара санна долу аяташкахь а, кхин дуккха аяташкахь а АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала ден-нанна дика хила аьлла, амар дина вайга, весет дина вайга. Цхьадолу хьадисашкахь пайхамаре хаьттина: «أي الأعمال أفضل؟» аьлла. Ӏамалшах уггар гӀоле Ӏамал муьлхарг ю аьлла. Ӏамалшах уггар гӀоле Ӏамал, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «الصلاة في وقتها» аьлла, шен хенан чохь дина ламаз ду-кх аьлла. «ثم ماذا» аьлча, «بر الوالدين». «ثم أي؟» «بر الوالدين», ден-нанна дика хилар. «ثم أي» аьлча, «الجهاد في سبيل الله» аьлла цо. Уггар хьалха шен хенан дина долу ламаз ду хьуна, тӀаккха ден-нанна дика хилар ду хьуна, тӀаккха Делан некъахь къахьегар ду хьуна, гӀазот ду хьуна аьлла. Цундела пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаъ тӀе а веана пайхамаре, цуьнца цхьаьна гӀазот дан лууш, ша хьоьца гӀазот дан волу аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «أحي والداك» боху, хьан ден-нана, хьан да, хьан нана дийна дуй аьлла. Дийна ду аьлча, «ففيهما فجاهد» аьлла цо. Цаьрца де хьайн гӀазот аьлла. Царна дика хиларца, цара бохург дарца, царна муьтӀахь хиларца. Йеменера, мел гена меттиг ю Йемен, Мадинате хьажа 1400 километр гена ю-кх иза. Цу хенахь кема дац, хӀума яц. ГӀаш новкъа ваьлла веана-кх иза пайхамарна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша Йеменера гена махкара хӀокху Мадинате веана, хьоьца цхьаьна гӀазотана аравала аьлла. Шен да-нана доьлхуш дитина веана ша аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, юха ву гӀой, хьайн да-нана делхарх тера юха уьш дийла де ахь аьлла, амар дина цуьнга. Юха ву гӀой, хьайн да-нана ахь доьлхуш дуьтарх терра, уьш реза бай, уьш бела бе ахь аьлла. Вай ойла йича, мел йоккха Ӏамал ю-кх Делан некъахь къахьегар. Мел чӀогӀа АллахӀ Дела реза волуш Ӏамал ю-кх иза. Делахь а тахана мел хийла да-нана делхадо-кх, шен дегӀан лаам хьалха а болий, АллахӀ Дала хьарам дина долчу хӀуманна тӀаьхьа а довлий вай. Хийла да-нана делхош ду-кх кегийчу наха, АллахӀ Дала хьарам дина долу и таблеткаш бахьана долуш, АллахӀ Дала хьарам дина долу и наркотикаш бахьана долуш, АллахӀ Дала хьарам дина долу и къаркъа бахьана долуш, и санна долу кхин Дела реза воцучу хӀуманаш бахьана долуш, шен дегӀан лаам хьалха а баьккхина, уггар хьалха АллахӀ Дала бохург тӀаьхьа а теттина, и шен да-нана делхош ма дукха нах бу-кх вайн тахана. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, гӀазотера юхаверзина хилча, хьайн ден-нана реза де аьлла, тахана и шен дегӀан лаам охьа а тесна, АллахӀ Дела реза воцучу хӀуманна Ӏаддитина, и ден-нана, и да-нана делада, цуьнан ойла е еза вай массара а, кегийчара а еза, баккхийчара а еза. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, и шен да-нана реза дечарах дойла вай. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, уггар хьалха шена муьтӀахь долуш, шена цӀена Ӏибадат деш долуш, тӀаккха и ден-нана муьтӀахь долуш, Дала ша бохург дечарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.